O thad lang so serdi huna klamalong face of kari bianglong fashion show season 1 ajay me ki padupon nizang kari bianglong bo thad lang so serdi huna klamalong west kari bianglong talent hunt society atum penchipatir pi ponsi face of kari bianglong fashion show for miss kids mrs and tina jay me padupon bangsolong kadu kawe bang plikep so se atum nang chipati dun pusipatir pe atum pen than pachini pon bangso ka chipati pon along miss kyf 2023 along ke haiduna bang pe clear mina bong rung pila pen ajir pe atum pen judge mati ingkrung ingsai ponlu non ke bang ji phaikuni ni phaikre sir ke barni si bangso ka chipate angdum kiti pado pon pupusi patir pe tum pen than pachini pon wa that lang so ben khorsing tera nang ke palya birta malong news and I'm 13 years old. Pini nitum ladak tibi pon kam thirang kela puhen non nitum West Karbi Anglong Talent Hunt Society a hin pen si fashion show mati face of Karbi Anglong season 1 tibi pon jito la sila so puthak nitum ladak audition nang mamching poni lo la se adim ladak serdi huna klamalong la si next aku tu tulang 31 October 2023 la si nalitum mane madu kusame ning ke hang atum pini ladak nang audition aki pidu nong le atum do an se kami difu se kami nang pidun longji la si kadu kami ning ke hang atum nang ri kami ni ditum poster pusi kami social media long kita pi bombo la si nang umri ko pusi ning ke lo kadu kami han kita ladak non kini abang ke 40 contestant dulu audition pi bombo la pen non ke bang bilang ta aku di puan pusi kami ni ditum nang kontak i bombo ala bang do lo ada ta finale bang nilitum 19 November 2023 si padoponiko adim la ke dak se ardhuna klamalong madlo West Karbi Anglong nang litum kelang bom lake malong news 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta